Malam ini kita berburu ikan ya di Sungai Batang Gansal depan rumah nih. Biasanya nih ikan-ikan lampam nih yang warna putih. Ayo kita angkat pelan supaya nggak kabur. Ini kita menjala ya. Biasanya ada udang. Nih dia. Iya bener ikan lampam kan. Kita masukkan ke dalam ember. Nih dia. Ada rajanya tuh besar. Ada udang.